Laouen pe vouzet ez eoa gwelet imor ar vugale war o dremou a mintimant skol. Un distro ep mask le breiz neuhe evit ar skolidi kentaderez nemet e departament Ilagwilun l'er majom reuel feur ar l'invedre d'evit poen. E dimout kemper eo laouen ar vugale d'ave a divas kler lassadare. Dija pegur c'helomp an ali un tamm mior. Pegur mea bel drem a real. Pegur neus ket mui mask la ni zo un tammik dieup. Modal n'eo ket just evit ar skolerez ive. Ar skolerien avad a rank derel o masklou met evit Emili o plijus adkavout ur lassad mousroarzus. A Boestre pegur eo kelz plijusor da velet pen ar vugale ben ar fin hag kavout ar an brav tre an distroman. Evit trosk azariez eo pouezus tre da velet ar genou a tout hag ouzpemze evit lod ne vez ket klevet kalz gant ar matsk neus echanchara an dar an pre. Lod deus ar vugale n'int ket prez da dena o mask c'hoaz, pepini a ravel neus roan, pez a gont eo bea seder.